اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا يتيما إلا آويته، ولا أسيرا إلا خلصته، ولا جائعا إلا شبعته، ولا عاريا إلا كسوته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا أرملا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأراكان. اللهم انصر على مظلومي فلسطين وأراكان. اللهم ارزقهم. اللهم انصرهم. اللهم افتح لهم. اللهم اغفر لهم. اللهم افتح لهم. اللهم أيدهم. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وخرب بلادهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم وفق الروهنجيين لجهاد الأركان. اللهم وفق الروهنجيين لجهاد الأركان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان وفلسطين. يا أول الأولين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا الآخرين، يا إله العالمين. يا أكرم الأكرمين، يا أنصر الناصرين، يا أغفر الغافرين، يا أرحم الراحمين. Allah, ete nizor amol ottú kucú gunza belaiyé de somot. Allah, añára gunágar, siyagar, hotagar, bodkar. Allah, añárar dorbarot át tuli dua gorí, añárar zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, guná goillé goijjí de, aijjar eto boro mojlis. Ze mojlisor maze nai manúic nai, hókkani robbani ulamaye keram ól, háfeze Kuran ól, murubbi ól, juwan ól, hed mazi, cif mazi, saf mazi ól, student, college en foriya fuain ól, gura gura dudor zadu ól. Fordar bútore waz fúni munajatot corik óiye de nekkar nekkar ma boinain ól. Allah, añára guná goijjí de ín loi corminda ói, ar no goijjóm buli pakka erada loi. Allah, beggúne toba nosuha gorír, zibonor gunáre maf gorí do, Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, húri, ustad, shagird, zedukkún duniyaittú furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanore ettefak goríbolla toufik do Allah. Filistinor musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Filistinor mosolare hol gorí de Allah. Filistinor cóhid de Allah, tarar Allah, zibonor gunáre maf gorí de Allah. Sere dahar rasta banaiyóre Allah, faní aine fare de gura gura dudor zat ol. Allah, hána faní aine fare de gura gura dudor zat ol. Allah, rasta kúla gorí de Allah. Ma boinor gunáre maf gorí de Allah. Arkanor mozlumonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tamam duniyar manúic ólor hók asé, Arkanor Rohingya ólottu honó ekkán hók nái, miras nái. Terfalor tole zindigi zargói Allah. Allah, tui añárar miras loi añárare dece zaibolla toufik de Allah. Añárar hók loi citizenship loi dece zaibolla beggúnore toufik de Allah. Arkanor mosjid, madrasa, maktab, zana, inore añárar abar ujala goríbolla toufik de Allah. Arkanor koborstanore Allah, añárar ziyarot goráibolla suzuk gorí de Allah. Allah, Allah, añárar biyar, añárar biyar, añárar ceba gorí de Allah. Bekosure bana zodi kodi ólore halas gorí de Allah. Bekazara ma boin ólor cádir bondobosto gorí de Allah. Pordesor musafiri zindigi gore de Jaber bái, waz fura di tottú ki mager tui zanos. Allah, báiyor dilor moksodor manal fura gorí de Allah. مسافر هر کجا باشد، وطن را آدمی دارد. چو بلبل در قفس باشد، چمن را آدمی دارد. Allah, fizarar bútore bulbuliye bahar monot goré, musafire wotonor yad goré, Allah, Jaber bái nizor wotonor yad loi, nizor deci bacire hána hábai, Kurani mahfil diyóre, tottú ki mager tui zanos. Allah, Jaber báiyor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, ma baf, dada dadi, nana nani, óur óuri, bái boin beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, ibar fuain rizikore barot gorí de Allah. Allah, ibar musafiri zindigire asan gorí de Allah. Asmani bala, zomini bala, tui báiyore bazai raikko Allah. Aijja ze tiya foisa, hossa foisa, inor nemor bodol ata forma Allah. Allah, aijjar mahfilor maze de Allah, Muhaim kempor maze ze ze suzugita mehnot goijje, beggúnor mehnotor bala bodola do Allah. Beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Beggúnor rizikore barot gorí do Allah. Allah, Jaber báiyor illa bala amol sar miya beci beci goríbolla toufik do Allah. Ibar rizikore barot gorí do Allah. Ibar ruzi rozgarore borkot gorí do Allah. Allah, ruzi rozgarore barot gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, aijjar mahfilore kobul gorí, aijjar mahfil Jaber báiye hás gorí ze moksode ayojon goijje, moksodore fura gorí do Allah. Tar mori giyé de murubbi ól, dada dadi, nana nani, ma baf, óur óuri, bái boin, egara uci fuci an deci baci beggún ekkattha gorí jannat zaibolla toufik do Allah. Aijjar mahfilot golti óile maf gorí do Allah. Mafi ar mazamile añárare beggúnore amol goríbolla toufik do Allah. Allah, añárare kobor azab sára, jahannamor azab sára raikko Allah. Allah, añárare hisab kitab sára jannatul firdaus girot banai do Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyat zaibolla toufik do Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.